Utuma ala to la hinale tanola yi jabal maride nala sonna an kan na wala da lalo da kuma da kunu ule kenen faida milikuya fanfelade yalo anya kuma menu fola idise ka kuma fo yende ka alajolo yomi bake belena krana monya kutuba yalo kala kuma gbele do nya mainte menyi nente kanadia ma foi kunu watinen gelen wala idise ka kuma do nyuluma nya do fana kan hal ni ima adongilla maladan wala suku maladan kuni idise ka akranya gbeke onya mainte arite mi diala fana oni moka kuma de nu jatemna ka be kamasirlu le halama ni ka fin laban gbe su kelema tuma be ida ye obradia katimi doka ni asida la diala fana kay komi anye sukul ni dongli la nyame kan halbi munu adite me diala katafe kuni mole dia soro na Kenya wala menka kanlo anya jire irema kele ni mema kanlo wutuma ni adongli lada wala na sukulada wi wasado na amanga duma nguldo yintene yomi anye silaka kuruna la jolonya tajwidu menu lame ni wuli diala ndo kasra ma kodo lala wala anye silaka bombarle la dongli men lame no lidiana antro la kasra amma angle kalon foi wala la jamai kanwulu amante anye endu dongli men lamena akana dia fe o nyama inte kasra amma kodo silala kuni ni momen ka kanlon kabamana kake amilikuya le halal ni fionu kalama otiye damu menzro nala tolte usro nala ubuloma apo kafoko yalon ko kuma denu sumansumane nyame jeku ko aludo njulmali fana dokayane ata nyama onyale kan na manya kuma den suru ko ka kuma den composé kuma den tan yirikalu ni alu do falen la alu do falen la ko mi kuma den suya tan banye kuma la wolero mengo ni ma dron wole ima ko parce kuma den mema men ni bla yiro men yene o bla yiro ora anye lera menu dokrana namun kan do fo kan sirin ka fla ko zirin toli kan ani hali fo belu kono obeye ayili domba ni afoba ni asebeyala la mrekuya kusanyale bulo okoro ibadina livru ye ibabu do fo livru ye hali ba journali nyama ye kuma na fola woro mo me asebela jo o sila ka kuma la dan ka lu composer nyame ka ni ka lu nyafo nyame ka dokre bulo ma o bola o ti jire la kunya nya hakele do anye wole ila sebel kono abake dokra na fanya lo finalo kanma bawo ayo mirido le fola okoro o yimirla manya ka wona sebela tene u fotuma sa kuma ya ja nube okoro kuma ya dulbe frazi dulbe ul kajam kuma ya suru nu fana be kuma ya dul fana be ul kasuru dul frekenen te dul fana frekenen ide duli ulu simple ya ne fukati ma danga koni dogudali ul fana de frekenen donen fo mo ke kango kala male bon simple ya fana be kuma ya lu ladano okoro kafokuka daro wasa wala simple ya jire u fana be atodi kuma ya ladano frazi ladano ka mirido la se komi yi mirido men fola wala kala ni doba kuma ko sugelenga ele rebuda lo ko kusanya fole itadi wala ibado do kuma kan lamen ko do kan ele rebuda lo fase ka fokal be kangele ni fola ko do ni tani ko gbene kateme ita kan fefe ko itese ni nyona koni abe do nyulumanya bento mirido fota Kenya lema ado nyulumala seko la teru okoro am femfe ye kuma lawri bela dene kuma la ka la se ka ben ay kono nyamen kan bawo me kuma la kangbe kan wala kuma lu ye le asiama no gbegbede okoro me kuma la grammaire kan yalo ngul tani nente ka foko fo ye kuma chamba do nyuma ka do nyodo kama soro we kuma lu kilingre na kan nyaida kama wala kuma mankan ka janya ba we kuma de nu jirele nyaida kan kilende abeke ikomi abake kuma subo nyafo lo okoro abake kuma subo nyafo lo bon fo uye la kafo okoro na gara kuma subo nyafola unyafo do fo ye la kafo keba ni busula ni kuma subo ma okoro danyirla kuma subo do ni danyirla kuma subo le anu amra ni nyafo kodo ma iko mi nyafo ngo abra na oro keba ani busula ani kuma so yalo umu mebelo da abra na abra wa abra te abra kuma koni ni keba ni busula ni keba to ni kuma subo me komposer nya o kan we kala te minjil la ni kenjil la le do
ora wuli ko dana tenan le men kuma la kan be ka wuli kuma la kan be kan ka ben alla kuma de nya fota le ma yoro do somba busoli kuma de ndulu la janya wala alla sunya ni ata ko nata menu ba ke to keleni yo kuma suwo ni modi alabo kuma fe ulu di alulo yoro mabda kuma ya do yoro kelen nya kelema ora amba ke busoli kala ukoro di ko se ka ko abrana anna abrana men fulawri yalo na kelen pele kuma suwo yoro oro e mbadajiri la no na la kuma do nyana uma wona la na wole yoro na la utuma kayiro tol to anyama bo to te ru foni ika nyini ntuma mena ko ye tuma yele ma no te foni ma tuma yele ma ni da nyiri lale ukoro yo fola nyawole ma lamaro ko banto amra batim na wala ko ma amra batim na ko anya fonko abra na oho ina na men folawdi dañi lamu medi sibla la yuro wodo e iko mi abra wa abra kuma abra tamin ukoro dans l'ombelim tu sa pembe bidia ye brale fladron ka naboy ka atori kuma to menu blay ukoro mafale ni droni ma nadre ni ya fele zaka tuma ma fale ida ka ko aye temina aye ana ngo aye nala ina fo mengla ka ko aye nala ukoro le na babana bolayin andi se ka kuma subu be fana blayin danyir la su be la dene kana labla labana musa kana labla labana ka foko aye na la aye wa la aye kuma la iko me anna busoli nya fala nya men ka ko doma oro kuma la sunyaro ima ko ba ke meyele mana watibere yole yele mana akukumba kuma subo ya loyro mamda men kelawdi ko ka aloyro mamda kuma juluka kuma den to be fana alujire loyro mamda la tene do taxi la ma felna do tala bo ama felen ka bo no ko me anye amen fulani to le bla damna la ya wala to no bla bo to no bla e bla to no le do ukoro amanga ka to wala no bla amanga ko ta damna la ya ko di busuli fam do bo kuma kan ka damna wolema fa damna wolema ukoro le alloyro o mabuyane kadi tole ma wala même la to noro woro anye kuma la to wa kono no ani dona ne do to wa kono no dona o kilin na be sibla la ya yeme alu no bla e to no bla fe mfendi pour fana be la de be sibla la anoro abrana ni temi jira le do ye halbi munu o fraye o nyakle ne ma iba to ye ro me to di bla to be noro kata o nyama bon bon ko o baba falente ikoro mo maderi mena kando ukoro ni men lairo mafale na nyama amaderi menyo mena anna kando kuma ya ukoro di dobudum ukoro atela kilintuni ali dobudum yomi ni gi nyala sanman ni dunu burubudu gara koro ni ka lama dron otuma di dobudum mbaji dobudum na nyama ka odi joka abo la sene nyama ni ka kuma den do fana lairo mayele man dron akakan ka lairo me ma laye bo kuma ire fana koro fana dobudum na ka nyake ali nyanen kele olima ka ke kuramba kani kuro ka ke kani men do krenente mente nyayela kuro modi sei lera nyinu kumada duldo kelema ka aludo nyumanya ulu jatimna kuro anda men fulani ili sei la kangwe ka faluma animeli kumala yiro sumenu kanka ulu jatimna yiro dole bo ka korobo ka kumaden dulu yiro mafale kubi ka dulu yiro menna yiro memamina ukoro men na yiro ne memam na la kuma julu kan ya dabo akama yo ta ko boyin ko ari yiro gure kabanga na dugure di ale noro hali mana dugure di ale noro ila bo noro dro yari yiro gure ukoro ila kuma atenya fiu bo kan na men dana te la ayodi kabanka akoro mafle niri abenensro itena la abenensro nya susuma ni braba abola noro akoko sukulu ni dongli du frado nangara sukulu ni dongli du frado la dana iko me anye da kuma no ni ulumenu dabone koro ni kuma mankan donjuluma ni aladia kama afoba daro kamazro dongli te dabola ko ye kuma onya maintene dron o tronte ko ni ay dabola men fana kama sango idea moltula kele ani fana ye men fula dongli ire kono o fana ye ke ko di men di na fakala bo kamazro o bela de mengalale sa adidia iferido
oho idi kuno do wala idi seno do wala idi fanu do la mama adia ko ama itola okoso afuna ma ka foko don kili men do ma kili la oho bo ani ala memba to la se ka dia mo la memba ere fna to la foka aluke simbeni tebe ni numbenu di nyonfe nkoro bon si c'est ça di dia itola okoro le men benen kelen aludamna famvela o yolu bebe nyoma ko beke gbe sukleni wala temala yolu bela tenen ke gbe sukleni wala labang yo bela tenen na ka ta gbe sukleni o ba ke atodi alameni ni temino yala o fara kama sreka bon wala aluflama hamante aludumbema o kono ka ke flafla de hamante ka alu ke numbeni bon kono fam makara ni mankan karako masailuye kofla lakafona nedi sensiren bon akafula nyame gawde ikeli ka kuma do be meni nyaye ani ikeli ka damna ni temala ni labanu kulu bembe nyoma o dron tere kudi ikeli ka kodo fam makadan tira kodo se kanyaye akata ke donc libasani o nyama tele kodo me ala we se kanyaye ka bamfana mankan karako ina mankan formu mendo bena kila kuma fo kono iko ban mangsa donc lala ono te yela kuma fula dongli la nyamelo ko funa ladia ko jatimna bo ko o ma se ikra ko katuka o repete ila kuma ko ma se ko o yedia goya le dongli ni sukulo jonsa sukuni dongli lu to anya kan wala kuma suya menu nanen alu fedido o ploma ka fo kuma de do wasana no oro ni manya foko ya fo kuma de no bela ni se ka menya do no ya ploma fana ka atontonu latanka kunya ukoro atontonu ukoro akunu alaban wala damina wala ayiro dulu koni uli Kenya kelima tumabe bon ni numbe ni wala ni dogorele nakara numbe ni ka ukoro alaban yomi libela bane tema nyame kani yala we numbe ni aha bon ole fana yiri aha bon tumadula yamfana le sila kayala aldamna famfela me ulu fana sila kayala kuni ka ben suku la suku la nya kenyama ole kala sabuli bon ora anna kuma men nya fala labana ne yo suku se do nyuluma ne bololo ni boy ko mi anya ni kala jamen kane ni ye suku le di adabone anna meleku ya wo bulu ya li ka a pratiquer kama so atol fana la kan do tene yago ya amana yalon manemri ni lone meleku yala ba belebele di kodoma na manya ansira ka bongono do ladan ka atodi anna meleku ya kolu karfaula do fodo kolu ani atodi jamana la ka kodo siaman ani nyaado dia kolu ni jama do kolu ul karfa ne men la komi finge nyama kala silu una apulumfra menu ul bela de ne fera ul barale menni anno ye morila morma fam anu gole nyalo kune nana ni dol fana do ndaro fana attaque ako suku lalido ne ma musa suku lalade ko ni kayima fila do tum selati bere fure Solomana Kante nyanya fola afonya gbere do kuni mo men musa suku lala o ba la o tari di anne tari kama zron o kuta lala le ka asukula ka laban ko yuma selati bere fure Solomana Kante mandenu masansamba bere inyonte donc oti te anu fe ni te ibra anke kolona di ni srate ibu ni srabalia kakante kuma wuye tuyadi ani alate ha ina men kala ni wole nyonte kambe hakili lo ni bote ka kunun bala wuyo alte ka hakili bireya balante molu haketo dafraya te abra kunfiya lala ka akanate feu nafo ni eletunte sa nkofola lula kunumbate ale sa ni Solomana kantien atefo ina ko mutuko kante isa yelle ni nyasumate wala wuli nene ka annate okoro ka annata makoyima iseke kuluma bato amamente okoro ama loni bonasito ama domengono fo njulu ni oma sosonyate ora kabe anna wala nakara nema suku fola ngindo suku senu labanen telema okoro suku senu labanen telema yuma luka yenya menka ka trebu
kuma menu nyafone modise ulu kelen fola nyagore ma katre abema laban tema antuni se ka kuma menu nyafo moli ya nyai ka foko ka kramosu na ka doja ke fasai okuni kasra manyini dia kwa kufanya abela na batema otuni se kala wodo yulumali dum ma akuma de nufo alu ni la kumaro hadi nan tunga ke onya fana ma wotu kuma de nu kakan kaso alu hakeme na kuma julukan ka bebla yirodo wotu ndra otiela adu nyuluma ya do ani akodo do betu ni pe bo ani ala ko bisikina nu dantero ikuma anya fe ka menfo kramosu na ka wo fana nya fodo antuni se onya fala fase ka so amaka tete mendi kula dado ben Kenya kan kama so kula dado ben Kenya imane bo kuma funya fo doluyen ele ila membalu ya ila le ka ko wala ko idado ben ne fase ikusa kuma nya fola ko so mo men sila kuma do nya fola ele te se menyo nya fola ete sila fo so na ka fo tie ko fo sefe dado ben kan kama so adado ben fo ka te yo ayesu ku se nyino nya menga ko ale sani solo mana kante ikalo solo mana kante le fone odi Sulumana Kante. Okoni, amafo Sulumana Kante ya kamade. Kamasron, Sulumana Kante to ano ledo kurumuduna, kuja timna kando nyado kanka alutu nyona, ka be hakedima, ka foko ayele, ni Sulumana Kante mana, kanko tie. Uro sanfu sufsane babili bebe. Atefo, ina komtu ko Kante. Atefo, ele Sulumana na komtu, ka foko Kante. Uro Sulumana Kante to ledo beneya, ka kumagule laboro. Bawo, Sulumana Kante kuma den fila oye nko sindiba toni asile di sukuse tonton kolodo afoka ko Sulumana Kante we kra musuna tole di fasai koni amma nya fo Sulumana Kante to fo kamai anka do ben ka ado kadi ado anya ila fana men do kadi na ye ka ado kumben kuma den loludi ka do kumben ka ke kuma den loludi solo mana Kante solo kele mafila nasaba kan lulu te kan nani te lulu solo mana Kante ni solo mana Kante okoni atefo ina kom to ko Kante menjebi businen kuma kelen o dodo nendo suku tonton flano okoro aleza ni solo mana Kante kuma men fone odi wojebi ne nyagode le ma kuma to labana ko atefo ina kom to bo ibra bana la kaba atefo ina kom to ko Kante ande ahaklitoro woro ale sugu wa dado be pampela do le Kenya wodi fana ani yo sugu zenjema tungun jema dafanen kolikoli adole fana ni dado be kanu sugu la dance la fe alu haketo ki inyalo ado done tumado moye ayila nyame ani asoro na nyame adi kondofli done ni anka anna suku men mafela yalo atungunu atontonu ma labanya krema ikomi te takena nyame kanwodi kuni ni kala krosi ibani mafela ya ili krema sulu na toyi adamnala solo ma na kan te sulu na kante meodi sulu na kante ole kelim fana ko solo ma na kan te bon faida ole kana doni fana la ko solo ma na kan te utuma ni ko la krosi halibi mnu o kelim pele fana kenen doni nani hakana tse tema kuni nika kuma kran ye kuma gudale ilado ko so kanyi moiba so le fisa badin so don janya nyomben long yo me anu menu tungana don uto le ko sewa long mamsolu ye ani ma mamsolu ko ibade musulmanu ko lube ani imagine ko ifa na bo makelu be lubama okoro ikala na lulu ye luba le ko bika lu ko ka bo semambalo woli ka ko wala ka sola da ko da brabo me boni sote bo semamba la da ne fadi kelino wole to ka fo ko so ko ni ka lu kelin no wole to ka fo ko pon
oho ko sa fla ko sanga so atefla ko sanga bo ro lo janya nyomben lo mu tole ko se wa lo mamsolu ye ani mma makelu fana be dubama na breba bala majongana sebe imuso na inabele lodi kone ele jire na se unanyima lodi nanyima ba kiba korona kan kotoma le ne kan ukoro ante roklen kan kuma den ko fana beye nka ukoro kuma men ben kono vocabulaire ko ye nkan tesira onya fola o tela janya fana ye nte ukoro ante roklen bo ne transila te men ula jambate yalon kafoko ki te kase kasama ale se ni mo men gra bola ba mako kata kankan kuni alla du ye siri ne ukoro itato la kanga ilite min bola ila modo fe siri wetiari okuni natura kafoko ela mo ye kaele ele do woto kangane ikoni ngala ibake bola ba mako itesi itela katemi akoldo ko tela janya fana ye nte te men ula jambate ki te kasi rodo ukoro katemi bola rodo ima da bakama ba anna kuma fonya folo men folawri ale o kelempele fana ye yoro ni ndo ya kafoko so so lo anima anina anikan anite ukorale anna foloma do nya fola yamen kan halbi nu wotole men ko ni ka kuma ladan afanado ko so gure nu be dan so gure nu be dan so yalo folo montre ba ke klal la sila klal la sila tre la so le kan wala falilu kan hamante sinamalu kwa atori klal la sirol do ukazro mamlilu ba bo folo atori numeri nkondo ko mi email ko tunde bo posikol fana ba nyabola ko akawlo ko so gure nu be dan so pour la bana la so ko la lettre malala ni ala lettre lo urisa selo iko mi ne tungane la urise wala ko lettre di lo tole ko lo la salom masebela le ka so di ma ko peme wala amrina ni hakli di wodi masebela do le ka wo so di ma mandenu la frene o menuma nalimu salati di sulumana nan kamale abrana kana wurikilale kolon kan kadi ko bralla kunfiya kan trenabra ke wuro bi mo bete o tel kesibe nyoya yi bete ukoro bibi ndo trenabra ke wuro mo bete tel kesibe nyoya yi bete ambango kuma ni bela denen fola bawo abedam na la sulumna kante lema yomi alunya alanya menkan abedam na la ulema abela denen fana la bana ulema kuni kuma femme ye kuma do oye femmudel me ye famuna kuma do oye femmudel e fola ni bela denen banko abana ka munike akasulumna kante ire to anara fana ka o kotomafo kafoko solomana kante te kana maloso ala tuluma lo kuma nade kando ni suma sia kando nya suka ya daba kama yi tofo ki jamu fo kabanki to kotomafo ani jamu ni orisebe na elejire mangutuma yesu na kante ko lo na menni alla nan kama sebe yala nan kama ya lo na mi maka ko ala bona kama le ala bulu ni e wo de ludule ni ka to bo ka sifo kabamfana atona si wo kotoma fole we ale mankutuli di ala kanko domaine wodo dakun wodo sulumna kante ya da ba kama te kan na maloso ogoro ko sulumna kante te na la kana mo ya so ambedun ka ya kalama kwa ma na kan na maloso te we kere sukula bandere ko sulumna kante te kan na maloso nka e suku men la nyani kama sulumna la ma la hinala yala ko le ko mo suku na mato koni ne banko suku na dana nkango ango kra ngo ne na ntolo gola la le de buka suku do na ango ile lubra fo ko mo kana mato ago ko pare na fula le ko mo kana mato muna koni doka ale mato sise bon ale mato liwo o kana ke ko judisa ko de ale mato liwo tuma chama tuma ro dina gba dola ni san ono gbada dola mena ale mato la wo kele o ko so ko na fa nyima na ale ma o na fa ko ta ale ma atoro ya ko o men gbere ro ça fait à toi de mo kana na mato mo kana na troya so afa kuni kuna le reti lo me kwa ma ba ne gonu go o de gonu ngoni go na nge o do kara ne goni anye ti ma ko ya ra nya di ne ire fara nya wulum ko se
kwa dira le ira fana trola ngango ngwa bare no akoko suku sen do men nyindi okoro anna suku men fulani o fana ye folo nyale ka okoro ani folo be kama antuni sika kuma men fo nyagore ma meni Kenya ni tekleni kuna do jurumanya nyani kan kando we kan long hakele bro ani kanti miriya ni Kenya meno sadi dia molie koko ni ka do juruma nya Afrique na dabe mbolo ma ka Afrique oni ka adalu be nyoma koko ni mote Afrique su o la sala kuma de nu kodo mafano kodo yi men fola ite complication su la crosila o do bake kama zo kuma gole le fola yo darwa kuni ila la crosin mbolo ma yesu na la fambe bon ite la adado ben Kenya la ko dado ben Kenya me aro ka foko ka foko sa dado bere ku ite la o bere ala ya kuni ka suku selu damna da jatimna ira ye mune sebena ye ma be ibena sulu na kante ibena wole ko solo mana kante ibena wole ye afambela do wula ka funendo mba we nyamen tonton pro lu damna lawo ko me alta tonton pro lu damna lawo di ali tonton pro kelen wula banu fana ye tene tonton la damna oni ala kuma koro bela denen fana ya ali nyakele wul ma jom kabam dunsa ka sulumna kante ni akotoma sei fo o ke ata kumaya tegbe do nyuluma bololodi o ko ata kumaya o ko ata phrase men nyon soro mandi kando nya susuka li harani ni harani le man ya latin dronede o ko anka kanka afamu wan la domaine le kanka nya fo kanya o ko ni afitina ne akono do bo ni adodu nya kojuma ozo ko akono do bo ya adu akadu nya jire ma ani anna anta manone fitina ni ne dante la oro bawo ante adunko do ante amodi ante adi bianta de sini mamza donc la oro no tanto ni donc la nya nya jire ma katrate sukuma petemen ro menu la bara kramo tina to be mentila kramo ni alasonda ulgana subaya wala ta kula anna mele kuyadu do yulmado alasan ko te lo tro buru da to ko lo ta to ala ni anna jemi tira ja lo me andul te foila kramo ba wajare andul te foila buri bala alasonda ko ulina subaya la sene kunate bra mo se la fen fermo uvia bra ba lala ka akana de ngokran sumuru fela ko ngokran sumuru fela wulili ko ko uvia bra la ka kanate namra seyan andi kafa lalo yante an konin lana la ko seleman ne nyafone nko mantaya nyakumba ni awure nyaldo ne pamra sema nyafaro ala ye anyaye noya ni aye ani ama kon konate aka to yila fenda tunu ni ala sonda tando ala ye yaba dongolu asan kunate bra mo se wallahi yorase ila fenda anye dakune mendoni amnisem biswa ani krenene faida oleye anna mantaya lera labani ala na meno ala nye utuma ka anna mbadin lapo ala dure wanko lenko anna krando ka danna kangbe ma hanye yo mendoni menuka albulos dialo nkoro faida anya fola uleye sadi seka alla lonia lukatina alla saniala anna dabula ule kama kai bona situma ko ni halbi munu bona situma ma ban anu fe anu malabla ya munu nya suzuka no la yoro shema mfana yulu fana maseka labla folo buluma anye ya folo ango ni se menya folo utuma alabra no yake mansaya la kangwela kai watiro ni bifana alabra no yake kangwe mataya ire fana la ansine wule dakuno ni utuma ni kuma la lo yente ka kuma di ni badi menkara kuma la wuti di ijija ka kuma damna malo ni kramo konde yande nya malo ni kramo konde ya nya ali kuma li jo akram ya library kapo kata bi menno ro de jo kramo wala ni ngal bisa ga ngal do to mene bulo bi kay ni kali Retrema bisena la problema ba fola ya ka video datu ko ni ngali be ko kramo ko ila ni ngali ke ay la ni kali
Kra ila kuma budu dai le. Krama Sri la yin kalike. Krama Sri. Ngo ani jo. Aman jo. Na yin ngal na tonde minu me ngola ne me fanga adowe no ubla ro ko quoi. Namu. Adowe godron la tonde no. Namu. Ale kam Aha. Ablaro ana to fana ablaro. Namu. Aha nyinikali woye nyinikali Kennedy. Yalong ni mayina peda anna krankafa famba pela denno. Yuro wo dante ne ambulo. Lamaro ni anka anna krani sebali kafa jatimna. Anna krani sebali ni anko da jatimna. Woye anye kangwe ni mantaya mekani. Peda woye wo kafa folo le di. Aha. O laban fana ye yalo tone yali menu nyafona ye afona ka foko sebeden masuduma yalo fona ka alamri amenkan kama suron mirindi kelen Krama kuma kai coupe la so. Mala ndele faban. malo di tol ile de fenyo da antu bala aha Tol tula ala kusube. aha kuma sunya do yalo nko sonome do yado malo anka kuma dulu foye an hakila lo haklika anka kado kama suron sebeli malo atela yoro mensa sebeli sonome do yado babo nko sonome do yado anka kuma siamanya foye nko yalo ale kene yatimna ne yomi sebeli laban bo anane ne kaso sebeli siamambra bo finge idogramu lu brabo mirido sire sebeli lu brabo ben sebeli lu brabo ani sirata sebeli lu brabo kuma arabu sebeli lu bon sirata ni siralan sebeli lu fina brabo o foro sebeli su nani neodi menu maseka anna mande furo bakani sebe na alfoima kama sire ko jatim na fifi o ko ni kama sire ko jatim na lisa wole kenen sabuli ka kama sire lu ke diago ya di sebeli do le do fana ka demeke an sera ka gbe la ani donen sebe alors kita denen do kan di kawli to o ko fe kremosro na ketola ala bara o kala aka jetimna siamane ke menna granna do fo kuma do lu mayele manen ka sabu ke sebeli do wulu kebela di kan na kan sebe kanya ale ta fe o dogure ye nko molu soro muna kamazro ni ko kanku musa ko temine ne kasro kanga me la gine o masindi folo kunu bela gine nata ay sebel dul dobi ko kanga musa ambe okrama boni kaye afone mali mabi ka foko mali o kasrondo men la kan ya boni men la kano ulutun tafla ko mali dogre mo ke a sebela arabu sebeli meno ka ko malle o masika malle sebe menke anyama jo ulina mali ko tolama kasrondo ando ire bula toye akakantere ka la amlila oro kelen atuye fo mara ka kano ka ko malle wala atuye fo nko fola la kano fu ba kano ko mande yalo tuni ka banane ko ni o fla fo imake muni kera sebeli ko me wole tada ka ka ko malle ba o sla o matanga kama kana musulu na ka nko sebe sun labo sira la ngorom la hakila be o kalama a e i e u o ani sira ta tanse bela dene o kalama ba pa ta ja cha da rasa hakana se ya kramasun na wolle jatila abango ulukela ikomi sebesun tamba ukuro sebesun central wo ni mande mfuru ba kan sebela utuma ka ulane ne be idoja ka usebe bela dene idoja ka usebe ate sebela dugure kamade a sebela le sa alise ka wa panglen fe nyabre kan kamasron sebeden dulien ulukela le nyoni fasai ka ben alufodi alusuru ya nyama inyona kasrondo ali sebeden kelempe menwori kan kelendo alte ko tiela lamado arabukando sa suya nani ne arabukando sa suya nani ule arabukando bon koni suya nani wo anu yesela flale la barala kuna anu fla mena barala ube ko kelende di anakando iko mi ka fose ko si ane shi ani ka ko su ane shu anya ni fla bela barala ko yala si ne shi
o ye fen kelen di ba fen fila le wala su ni shu o ye fen kelen di ba fen fila le n'a tɛ ko fen fila bɔnnen ɲɔgɔn le yo min mɛnu arabu kan mɛna a fɔ la ko shamsu tele i b'a kɛ tele tɔ sɛbɛn la sa fila le fɔnɛ sa fila o do tɛ se bila la don dɔ de ɲa su kan ko ni an la kan nɔ n'i ko si ani shi wala su ani shu ani mɔ si ani mɔ si o bɛɛ kelen o rɔ kelen n'a tɛ k'a fɔ ko fen kelen de o tuma kelen an y'a sɛbɛn ko sa wala an y'a sɛbɛn ko sha o fila dɔrɔn kelen de o bolo ma karamɔgɔ ma a jira sɛ kɛɲɛ o la kan fɔlɔ lu jira de ka kan k'a faamu alu jira ye ko alu ka kan ka kelen de labaara o rɔ munna o la wulitɔ le sa fɛn di tɛmɛ bɛɛ la k'a lasaniya ko ni kan wɛrɛ kɛra yen n bɛna sa n'a la sha tɛ labaara ɲɛ kelen ma o kɔrɔ an tɛ alifabet gbɛlɛlabɔla o kama de wala ka sɛbɛnni gbɛlɛlabɔ o kama an ye tonne kelen de bila la o la o tuma o bɛ se ka sha fɔ o bɛ se ka sha fɔ n'i ye n ko tintan kɔnɔ an tɛ o la baara la ko n'i tɛ n ko tintan kɔnɔ n ko sɛrikili kɔnɔ i b'a kɛ kan wɛrɛ kɔnɔ kɔrɔ a ye n bɛna sa n'a la sha tɛ labaara la dakun kelen dɔ a bɛ kɛ wajibi de fo y'a sɛbɛn de i komi a ɲanen min kan n'a tɛ ko kan wɛrɛ le kɔni karamɔgɔ sɔrɔ la miiri dɔ o rɔ a bɛ kɛ wajibi de k'a sɛbɛn o tuma ko n'i ye kan kelen de kɔnɔ minnu bɛɛ lajɛlen ye sa ni sha jatela ɲɛ kelen ma o tuma k'a sɛbɛn ka to kelen na ko ni komi arabu ye naani nin bɛɛ jatela a ta le de sa o y'a ta n hakili la minnu ka arabu kan o y'a nɔ yan min fana ye sha de o fana y'a ta min fana ye sa de ka sa fɔ i nɛnkun na o fana y'a ta min fana ye swa de min fana ye swa de o fana y'a ta mɔmɔ ka arabu kan lɔ o bɛɛ k'a lɔn ko min tɛ kelen de i komi huwalahu ahad an ye sɔmadu min fɔ la sɔmadu o la sɔmadu ye sɛbɛla swa de le la ko ni k'a fɔ sisan k'a fɔ ko tɛnɛn ni i komi arabu la fila wala k'a fɔ sisan jabalen ale ma ko layi sum o ye sɛbɛla sasu de la ka tele tɔ fɔ o ye sɛbɛla sha de la a daminɛ ko ni k'a laban sa ma o du tɛ don ɲa n ko na mun de kɛra o rɔ a na arabu la système de jateminɛ la arabu alu ka alphabet tan n'olu le ta finikili ma tan n'olu wo ale na tonne kelen ni tonne fila ni tonne saba olu bila la o de la ka waati o la mala ni sɛbɛnni ko tun nɔ ma fefe ko ni ka tonne lu bila alu la ka olu développer k'o lawa fo mugan ni seegin jate k'a sɔrɔ alu la sɛbɛnni ma mugan ni seegin bɔ alu la sɛbɛnni mun bɛ bɛɛ lajɛlen tan n'olu ni yɛrɛ k'a ma fɛnɛ a ɲa jira ma kɔnɔntɔn pele arabu sɛbɛnni de lɛtiri kɔnɔntɔn pele arabu sɛbɛnni de lɛtiri kɔnɔntɔn o ale n'olu dɔ tɛ n'a k'o kɛ mugan ni seegin de i komi an t'o fɔ da kun na n'o tɛ n tun tɛ se k'a o ɲɛ jira ka la nka sa ni sha ni sa ni swa kana ɲa min kan nin n'i k'a jateminɛ sanfɛ yan n ko n'a wulila dana ɲa min kan tonde kelen tonde kelen ani tonde fila karamɔgɔ kulo tan nɔ n tulo la ne ka bɛ toneyali ma nka bɛ to ka virgule minnu kɛ yilimalo ale ni bakuru wala olu Bravo. Ale kan bɛ tubabu b'a fɔ min ma ko signe de ponctuation virgule ni a kan bɛ kan kurundu laban min kuma mun ka tondeyali mura faamu ani gwaguluni ninnu ni yilidɔlɔ fasalen ninnu ni yilidɔlɔ Voilà. karamɔgɔ i bɛ se ka nin k'a damana walanda ye mura faamu i ka laban ko tonne ni tonne fɔra o ɲama ye ni tonne ma fɔ tonne bɛɛ le ko ye bari o kɔni wele n'a karamɔgɔ nin bɛ se ka bila a damana walanda la walasa k'ale fana ɲɛfɔ ka dɔ wasa kosɛbɛ basi i komi n tilara n'a ka ban bon o kosɔn tonne kelen ni tonne fila n ko y'o labaara ani kɛrɛndɛ walasa a bɛ se ka alphabet kelen-kelenna bɛɛ kɛ naani de fɔcogo sɔrɔ n'a la fɔcogo ma sɔrɔ a la o tuma ka sɛbɛnni bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛsu o kan wele n'a kɛra sɛbɛnni central o ye kɔni ni fɔ ɲɛ sɔrɔ na mɛn na an de y'o fɔ komi tan ni san ni fɛn bɛɛ olu fɔra ɲa mɛn kan o de ni fɔ ɲɛ ma sɔrɔ mɛn na o yɔrɔ dɔ kolon de to o kosɔn fila laba o sira sɔrɔ na arabu la tɔ sira sɔrɔ na arabu la fɛn dɔ bɛ yen k'a fɔ ko za i ko an y'a fɔ ko iza zuruzira tila yalɔ an na mɔbali y'a fɔlɔ ma ko ija juruji la tila kama sɔrɔ an tɛ sira za fɔlɔ an y'a kɛra ja de o kosɔn o kɛnɛ ja de o n'a ɲɔgɔnna lo haka de na ban o rɔ fayira komi nin baraba ɲɛfɔla ka ban ani fana i y'a sɔrɔ an sɛma nin kalama o tuma an de o la yen ten ka na tondeyali dɔ mɛ ye tondeyali de
tonalité seriadi mendo jane pemperen kapoko foka a Kenya ukan koni même koni ka la cross brebreke ele jire men ye kuma sibela jo yala ni be kuma la imo nyonye ye kuma la aye nyale kan e ka kan ki do yoro me yido e e ka kan ka zesi do ke yoro ne meno ka atole konen do ke yoro meno e ka kan ko funa ke oni breban kuma fana la akakan ka lon ku la ban kuma la o buloma ni ka toneli du jatim na kando sebeli lonal na lehala siama ni labarao lamaro anye ajatim na labanima anye ajatim na labanima nhakilla akuko anna anta manonen fitine ni dante lawledo aha iko minene ile bake kuma la sisen mara kuma nyafo sema nyafu ye ngo anno da anno nyafu li nyawledo aha yalon afoli ka ko bawo yalon bawo le yomi ya fe ka fasari le ka ko fasari o koro ante se ka do ni bawo franyon kan teleabulu suoma kan ire la wanya te soama o ko som ili do lo blania virgule blania ili do lo ngaki la nyala bawo ante adongodi bi ante adongodi sini aha e ko min kan ya fle o koro le ante amodi bi ante amodi sini e comme c'est ele dina kramole oni politique ko kuma nara yalon e kan ka fole ko ele ma politique lon bi ma politique lon sini ya fala tene ni politicien ne don fra dina ko kuma brana e kan ka fole ko ne te dina modi bi te dina modi sini te dina kuma kala ma dina kuma lo oro kuma fonyaro yala ko silale ka fo ko men ka kan ka sebeli ni ke akakan ka sebeli ke ka be ajire la kuma nya fonyale ma ili se ka ili do la ko ki hakli dolo bo kosom ili dolo ni bla ni ron doya o kamasron wole kakan kabla yiro men doya ka danate bo anye kan domen ni ro yala o frazi lu tajanyala bo le fina tene ni mai na muro fon na kuma ro sise akolo ko anna anta manonen fitine ni dante la wole ro bawo ante adonkodi bi ante adonkodi sini mankusan donc la wole ro katrate sukuma fetemena o iko mi kuma obra banye wole na kala ana dantonde funa blala la bana ya nhakilla anya wole funa lani ukoro to se ba fempeni ulu kena virgule ledi yiri do lo ledi ka ablairo wala aha kuni ni antara kuma ma ani naye amra ni funa bla yiro do ya atori malo ni aluyanna mena wule nani nali nyakala kama zona woye tunde brandi anyama ko no ka ko man ne jelu menu la bara ye ko be fra ku yatelu kan abra virgule la tuni ni ala sonda ulbena subaya labo anna meleku ya lo do nyulumado atuya nyama londo o kama zona kuma men fona ode jeli kenen wala nyama kala kenen ka do nkugoro kaba fana ka fo kwa ye ala dongli na la fingel le fil la dana yalo normalement anna men kala no kane ka nyaka timoka ore ko mi kaba ko lodi ora anna kaba ko yalla tonde bla la iron doya anna kaba ko ya tonde bla iron doya bawo kunfiya bra ban lala ka akanate nko kran sumuru fe na wulili okoro ko kunfiya yalo nko na libra ke saudi yalo ka ko lomele aba bo kran musu na ko le ko ngrane e ba mo yi wasoro la kanya okoro inya krambel dolila o me ni be ka donelo yalo waso ko be na ba ukosom ana dan tonne blala ironi ba ukora le kafoko anye tonne ali femfenglani alulala kaben kuma kala makole ma yorodo akakan kala yorome bo sisen annan menukala yidolo simple nan ne filnedi okuni yidolo kuno janu ulfina yorodu ye aha amol la baraya muna kamasro anyin nan tewulma ya kuni ni e kafa karana an hakilla ikakan ka wusoro yorodu do o lamaro irini ye ya imado ini aha atende yomi ni enko finge ili do ni enko la belidi lintenko la belidi akoko ili sulumna kanteye ulaka fonendo boy ko mi ili sulumna kanteye ulaka fonendo hali tumbi ima kuma da famtu problem te muna kama so ibra ban kuma complete nem for la pff kapa ukoro wo lo li disika ka kunoja ya hali ka kuma godela wule ko mtu basite akan wule mako mba
u ye ɲamɛ tɔntɔn fɔlɔ lu daminɛ la ale tɔntɔn fɔlɔ kelen o laban fana ye ten o kɔrɔ le i bɛ se k'i dɔ ye fana fisɛ kuma bɛ dafa hali ma dugure su fana ka la yen kɔ o la nin bɛɛ fɔ kun de ni a fɔra min ma ko yilidɔlɔ wala yilidɔlɔ kun dɔ jan haman tɛ dan tonde a tɔ mɛn lana la o de jɔ a tɔ olu yɛrɛ kan ka labara sɛbɛnnikɛla yɛrɛ bolo i b'a lɔn k'a fɔ ko mɛn yilidɔlɔ kun dɔ jan de o kɔrɔ o ni wele ka kan i si ma kunna mɛn dɔ fefe k'a sɔrɔ hali ma fɛn wɛrɛ fɔ yalɔ ko ole ka kan ka bila ye mɛ ye ka yilidɔlɔ sa nilakilidiya di i yɛrɛ ma ni kuma fana kana sisi ɲɔgɔn kan o kɔrɔ o yɔrɔnen wolo i ni ko virgule bila ye bon ni bɛrɛ i la kuma la i bɛrɛ kuma yɛrɛ dafala i ni dan tonde bila ye kɔni ni don y'a pɛlɛ ka i la fɛn don mayire kama sɔrɔ mayire langolo i komi hakili an tɛ o mayire ni dakundo yan tɛ n'o tɛ o don fana ye komi an ye kalanɛ min ladana an ye kala min ladana malɔn kala wolo an ye tula sɔn ka kala don ladan yalɔ o ye mayire lan le de olu fana i b'a se olu yɔrɔ dɔn i ka kan k'olu fana labaara o kɔrɔ min tɛ fɛn di sariya jɔnjɔn mɛn na kufo bɛɛ lajɛlen kaɲa o dɔn kɔni ni mɛn ka fɔ sɛbɛn kɛ alu kun o kɔrɔ ni mɛn ka dicté kɛ alu kun o la dicté tɔ la o kɔni t'a fɔ k'a fɔ ko yilidɔlɔ wala dantonde haman tɛ nin o dɔn alu bɛ taa o de kɛ ɲɛ kelen ma ko ni ile yɛrɛ la baara kɛla ele yɛrɛ la kuma lu kɔrɔsi lam tun mɛn nin yɔrɔ mɛn ka kan k'o bila ye ni o kɔni sira toli kɔnɔ k'a fɔ ko i k'a kɛ ɲɛw kan o ka ɲi n'ala sɔnna fɛ t'a la bon ni ma ɲina hali ne ni ele b'a tele kuma la o tuma dɔ tɛ dɔ ɲininka i ka mun de fɔ wala dɔ i ka dɔ nin fɔ i di ma kun yɔrɔ mɛn i di ma kun ye ne fana di donnen fɔ yɔrɔ mɛn i di ma kun ye n fana di donnen fɔ an ni kuma min na ɲɔgɔn na o ɲama an ni tele ban kuma la namara si t'a rɔ o kɔrɔ baarala ye kɛɲɛ wuli jateminɛ la an ni jɔ karamɔgɔ namu gakuru dun ale labaara dakun i komi an ka ɲami kan de an na fɔlɔ mɔbalu tun ye gbakurunɛ a tun ye o labaarala le i y'a dɔn duba an tɛ sɛbɛn gbakurunɛ wala cɛ kuma kun a tun ye o labaarala le kama sɔrɔ fɔlɔ waati o la bon fayida sɛbɛnnikɛla tun tɛ yen ni k'i la sɛbɛnni kɛ sisan ko ni i la sitɛri mana dafa i komi an y'a fɔ sisan bon ne la sitɛri ma dafa n'o y'a fɛ a ye dafa i komi n ye a fɛ k'a dafa o kosɔn tuma dɔ la a di gbakurunɛ wolo desɛn ta ka alu la yan n b'a dɔn naani y'a la bon ale tɛ labaarala kɛɲɛ su o de rɔ ani k'a labaara ka yɔrɔ dɔ la kɛɲɛ la k'a labaara ka yɔrɔ dɔ la kɛɲɛ la yomi n y'a kɛ tan sisan a kɛra kelen di wala a kɛra fila di k'a la wuli yɔrɔ la kɛɲɛ ma n'o tɛ kɔrɔbɔrɔ si t'a la kɔ n ko tɔmasere do le tɔmasere mɛn ye kelen ka yɔrɔ dafabali do laban la wala ka yɔrɔ dɔ ma kɛɲɛ la ka bɛn ele yɛrɛ la ye ɲa ma bɔ bɛɛ diya ne ko tɛtɛlen ni mɛ mandenka si tɛ yen mɛ ma gbakuru lɔ wala n b'a fɔ farafin fanba kama sɔrɔ hali bi minnu i n'a sɔrɔ siya dɔ le niveau bɛ tɛmɛ ma komi an ye tubabu la k'ale jateminɛ n'o tɛ bɛɛ sɔnna tibili ma gba kaba de la o bɛɛ sɔnna kama sɔrɔ i tɛ se k'a sira ta kan kaba mana ka lɔ don a kɔrɔ n'i ma lɔ don di a la tan bon o kosɔn ale jateminɛ ka ye yɔrɔ lafa la dɔrɔn a kɔrɔ bɛɛ la n'o tɛ kɔrɔbɔrɔ t'a la. Kombo kulunje abaranya ye. An bɛ kulunje. Karamɔgɔ. Namu. Alamatu tajugu dɔ min ni bɛɛ b'o o labaara n ko t'o labaara. N ko t'o labaara munna n ko tɛ o labaara kama sɔrɔ o ye an de den ko dɔn. M'a dɔn n'i y'a kalama. Awɔ. O kosɔn an m'an yɛrɛ sɛ o la o kosɔn a kɛnɛ ta. Kalau aku man jateminɛ koyi. N'an man jateminɛ. Ni ma n ko an dɔ ye nin ye. Bon an dun k'a lɔn ko an ye kama a tɔ de tɔn dɔ bila bari. Awɔ. I ma an ye. Ya fata mu de. Ko na si tɛ nin ye la k'a fɔ ko alamatu tajugu le nin. A bɛ yira ko an ne. Awɔ. O la n'i sera tajugu fana bila di a ma i komi a yɔrɔ. Mun de bila o nɔ dɔ karamɔgɔ n taw. Mamɛ. N taw bila mun de n taw nɔ dɔ n taw mun de y'o dɔn. N taw ale de sɛbɛn n bolo nin kɛ bɛɛ ɲɛ t'a la. O de filɛ nin ye ɲinɛni dalen b'o de kan. I b'a ye. I ɲɛ t'a la ko de.
ah Era fefe. Tommy fly men kodo. Anyala. Oh, anta yi wole kele ni kele pe iba ni kele pe ina taju wole sibla. Kaba biala ni sibla. Oh, ko ni ka bebe na me wona ko be arabul ni latin bo arabul fana na tala latin mo lema. Ulman gide se bake bo wo be na animan la kano antifika anabara. Ramani ini ngalora Kramo ni la mo do ka kafa dala mine ni sira ka kuma do ma sa ko di do kene ka ta fe e ba fe kira ka kuma do no ko ma sire yimba yalo Thomas Renewo anka Thomas Renewo la danka yi wati jang bon faida o ko din kra kramo sulum na kole kama suro atwadi Thomas Renewo le ambulo nindi Thomas Renewo flami e ko mi ba ke kuma do la ye kuma do la ko ele na kuma do suro alo yalo wati jona la netre baile mani kala netre ile même tre kala kramo sulum na nyana yalo kuma to do kama suro o kala kramo sulum na jile le nyana koni kramo sulum na sa ko do futundi senen do ni fe menu tre ni wulu tre do bena ani mo afa ka kuma do menu la yo do ka fe maida o kuma na rasia o ko so ne jire ka masrina ni na bo o tuma ninka pempem la ro hal na kala futundi di tuma ida so na kala ni na futundi atana kala mo gore ina futundi ni sa o ra sali lo ni na mem la ro ani ma mem la ro sa o na fa bodi lo o ko so ni ka fa ko do ma fle iba ni pempena o kora ka fo konnele no ubla la do yoro ne wo doy aw kora lo di no la motol frandra tu anko miria o kan ni ninka kuma men fulani o kora te tuma be ka fo ko nyemenu bela de nem la pinya ni kono ko ke atoli kramos la mo ke ka bazro kramos la bala do li ala ka fa siama ya ko dul sira sunya flale ani sunya saba ay ko me ana dul sira sunya flale sunya saba le ora nigra ala kafa flana kafa atodi kafa flana do la kuma bla la kafa kodo do kono sise ele wona odi yero odo kuni ale yire mo bla inde yo mi sen aka kafa do sire sunya flana bo flana do o kuma do dafa ne katimi folo taka ora ye folo men do ben godo e ka o dafa ale yire la te o do la ora edi se ka ale feni refna bla e ka la anya foka o koso o yala para do c'est comme ni moka hate no aye asu do ye hate kono kasro ajile no abedi okoni ablana lale bawo hate la ba mentre ye atutewo ani yo Ramo yo ima atwa dika to Ramo ne ngali ro meno Ne ramo kile ne kulunje Ramo ngo namu ambas maka fado ikra na e kunkuru ka kwa na e ka masoro kanra ni masoro na obran ko no fira ninga nanga wotre telali ba nela jati mina rongo tre telali kuni maka fasia mangara na e kanra ni masoro na mun ko ke men ko ke wole yo mi ba fo ka fo ko wali ni malombalia yalo kuma se mama le tunen to nyona odi ba aiwa ko ni yala ni ka do tete adi kramba te kram adi nyaye ba te nyaye ani ni ka alu bendran to nyona ali klinete ani klimpeli koro le kam fanduli ben kamale di ko ni fem fla ka era anoma wole tuma sema finga wala bon kuma sema na kano ul ben nim tuka ke kuma denglendi ko kama soron ba fo halisunya waklen alu fola nyon fe nyanen klen wole ma wala kala ko sa na mo sema afla ko kama soron no te ka amasodone ani jo Nyaira la kramo iri se ka te wal ba iri se ka andraka anye wo kan kuntele meno atodi men ba mabuya wati men kan gbangban koro fulan kono Kenya men anye to kan wutuma yele bangure aywa sani to sere akle kono Kramo namu comme tu m'as dit là, c'est kunja ni sugudo anye ere kila kuma dam na kaso mena kuma tena anye kuma dawle mamdu kramo konde kuma alkulunje albe kulunje ka kramo iniche bon kuma kele bisa ministre fala fonen ka patron ko ala mala kisra kairala
bon kramin fana kana mbolo tinya alhamdulillah rabbil alamin men kani alala bien si ma bare danye parce que kabin ko damra la kramo re ma la krani ke folo budu min seni men karo fla lete don kele pesa mala bado ka betun tunyona amra kambe ke mra ban wala mra mante ale fana kete ado jama men fana nyon ko folo budu be miri yakele ndedi donc ni ala sonda makramo dina nya wala dabe and min tum men fana la quoi parce que nya fele ka la krani mbon na programme do barakasia jama barala masia mais barakasia ko mol bulu folo ado kramo ya famba kala akodo donc la krani mbuluma ni ala sonda ma ni ala kambe ansima donc ndo bo programme do ko baragbre litu ko kramo di minke ko mais la krani mbuluma ni ala sonda ma ni mbanda la krani mena semando mo semani si yere madde mena la krani mbuluma ko hal kramo yere nyaati bedo parce que si rol teklendi bo watli beninte nyomma bedo ya fe kan ko kranya bedeke donc ni ala kan de men comme an namen nakundu la nyamati kambe bra la kundu mate abra la kundu donc ndina nya wala da ben fana kadami da duma tama hanka se kambe ma o ba kewdo kran ko bra bonna programme do sinini ala sondama o nya wala dinana min ben nin ko kran ko ma fen yante abele manka mo su men so don brafin jamana si kono mi ya fe kala kan kran ka fa mu nya su men ma abele man andol kurazi mi andolla amra nko la dia nya mi anso ne medo ambro jida kramo fana bra la kurazi da anka nko molla nko ya dile wole problème do ko système min ka ganka ki wala fo be mi wole ma wala kala la krani mena wulini amra wala gina nko nyo wala la krani men kala kabla bololo kan sunya fla sama amabe andi yoro so adi ke fami ka kranden so don kram mo bilo ni ko so ndambulu décembre tamini men ni kramo bodala gine akran ko men de kema mais ama senya so na kama so na ma ben grève ma adi ben kodo ma kranden te sinala donc akada sia mandimbulu amabe men kenala la ben se mal de anko se ko don wada mi nyanyini dia fula gine amra na la bra no la no ya nyanti donc na la ka ke odo kan be bra bankela manta bra bankela do ma tuma tafna de damida ni ala sonda ma kabo ma hanko se kan be ma comme nka fanya modi bosina anya mu ne kela odo nko kudo ko sine parce que na gouvernement ma preka kam menta folo budun ka ko manjila la nyamba andoli re mi yante sine adonti yandol do amran na siko jida andoli re le kala na gouvernement de ko parce que kramo re ko media jidandul la san fla sabata mini anko la bara donc kay tono wala parce que te se ka fo kuido afankala jamana kambi ko fo gouvernement yam kam menta mais ko nin te kanyele lu kono lala ambe siya na lu muso nan dendo iri so lanko yala yo ila jawul kan yo dirikoto ke wala yeso lanko yala ni sira lanko yala asiya mando ila lu kono la fana ifade mani dio ifade mami libe do ni sira wol fana la asiya mando iba do ila village kono kono te kanyawla parce que mo ni kay da ila sola ikon te kanyela village la ni kay da ila village te kanyela quartier la ni kay da ila quartier te kanyela lu kono la bon bibi mendo nya fe nko ye fankaso nyama école beata yala seya nya biba kan nko école lo fambe ka gouvernement obligé fana ka lo hal na se kede nya ko nko école lo ila village la bi école min li déjà marasa ni école bo min do village kono den kelen wolle le tan la mo gode kalibla ilaw min li marasa ni école la yidon te sol la bolay donc kramo ka anci judo jidawdo anya mu de kelawdo e ban ko kramo kelen so ko wadi ila village la marasa de min école de mi la village la iden ni koroke den ni den basade donc londango de citado gouvernemental te den di sidi ani reta den do gouvernemental ni ndara ko kramo di la village la ka fo kramo kel ni ka wa matigara atenega cornele fede seka edi seka ila village kono elba na kramo kene na kala bolla de kana kramo kene la village la kawade de kramo karna manna école mi do yewole yela manna ka ten kude atele manna fankala nko kramo kene ta dro yo ade le village la ala lo usra la village la mo la lo usra la ando bra nan ta kramo mendi marasa kramo miliando ali ler klen ler fladi men fanama tele ko do ayen den kranna kana école la fana mo kelen yedo fana ka fo école ni village la be si awa anna village la
amra nan ko kramodi ande asra la asra cité gouvernement ma asra te den fama anna groupe asra mais l'air fla sa ba tabulu ka den fana karanna kana afra do san fla sa mamina il se gouvernement école le manka kila école ma wori boka école bonlo parce que 2000 école mir te karana 2000 akono wala lu karana 2000 wori ile fana tawodo iburinta yado ikoro keta yado ifandenta yado ikuma kando fana dimna sokono adu ni suture dala wodi fana te bolal ko namira do mo sitana banawma do ba ke kala nya so suma fa so ndem ko la karani nya bede da sebebulu donc krame na wulni wulema ni ala sonda ma kran ye continue dale sini nya wala odi dabla kramodi na wona giranna ni ala sonda ma min tun to men na kada mi da dala anka wase kambema andole radi mun fan surala abakaram fo la kranin fana de bokram la programme do ko ada nya gilen barak bela la kranin ko bala programme do trafe ko nya gidalla ni ala sonda ma karama ban fo la budu karanda mi da to lale ane kramo nyombulo le ko sine ha ala tetmana uchi pasonda ka sane dala kate sese bakanya ando ke kan profiter kramo ko sande min surala nyo surala o le nisre da ni da do haketa rasulullah Kasaura kumanyana etamra ba ko ni fona donc kra nan ko ni sira a Kenya wala bawo tuna fo la mbara kasi anya jire ma o ko sa na dabola kaman ko an keto kangwe la ko le kala animanta ya ko mi kama melbra albulo sidia lo ko ko ma sande wulu de men ka albake ko dulu kala ma kele ni o tambale ko mi konen na afulanya men kan wodi anye adam na adala o bake hali mogolin fana di tere lampe menu tunta fe katlampe munako ni tebe na alu kasaka ikatre ampe oro anda nya fo nyabre ma anya bana wala tuma bana yimi manta yani kangba yamule yamka nolu jejulu yamulo hakilla ude andeme tuma ni ya fe ka ala ko kala me watina to odi fo fe nyira benzema le na o gazo ko kandake amla ne wole o gazo no ne ala ma adafa no ala ni ala sonna apure yaje konda yaje berga bla ka bala mi ya sanima o ma ne ko ni te hakilla kakuma kenala ude andi sakala nyawka andan do kama sini ni ala sonna o tuma nyal bela de fula ko de wala yalni doja note akagole amra gole wati no ka foko moy se ka tumare kilibla ina to fura din kankana ani su ma ja fura dinade amma ja fe trafi mo tamo mo ina de ko bi fura din kankana dem senen de fo baliku baza ka ko jile ide de woro anya tuyale ka anya njija ka ta dam de lum hante dulu le la ka pana wallahi akana to na fi anya fula nike Amma kawai kara wasu mana ga baje ya kara wasa ya mulo alaki biya ne amma kara wasu mana ga baje ya kara wasa re alhamdulillah fo nyama bedi krande bedi jija fo kramo fana ya don aye la kokoli mgeni aya kofli don kofe ka fo ko aye mahonye anga jamana uko inshallah o koni era bulu koni wudu fana ala sonna ala ne beti joro be bela na fo kramo joro ba la tigo mina be joro be bela na fanga nyamo ya fo tigo mina ni chesiri a jabi be yi koswe busute ute para di banke koswe shimandilama abi bon pinge ne pinge ni na jama fe no di se bena aywa amilame nya fe ni adi se bena anye kokwe klina dan anala polini yen bololola sa o di se tula mule wati siama ikomi Microsoft ta kana chu amina ne o di se bena jama ma utuma okay ko sebe ni o fora ambebe ajija ka anto sebe kanya kana gulimulin fretel sebe an se ka lasro islam la ko sebe kala an kungulo photo kan jabe ka waga an mi ko klindo ben la ko li finger ni men na kangwe ni mantaya kala oro udike do fo ma fini ay ke bololola tuma pe ni udi sebe na andi abla kanya badla ni ala sona okay we miriya sanama baledi bon ema Microsoft ta we ni malo na nyala anya bon anya fe ka asu ka ni sudo la dan la koli ukama
bon mennu ka iPhone ni ka ko ye téléphone labi bon mennu ko baraka wati ulla ko ko elemene koni wati ulla fayda molu la gele ngelen traité le soro ne anal tolu bon anal be dugre alu jiya ma se soro na ka be wati o kunyalu bele ya ma kusbe kusa amma se o kala watla kuna albera den tobe ya bibi do ambela den be se ka anjiya be ni fendi wotuma bedi jija ka ja be nyima wota ka bla na telegram na so ani ko do be jamanya ni ala sona ani jo ni ala sona Ramo kani Ramo namu Ramo la ni ndo bene frère namu ne ka da mame woni karan da mera est-ce que ibisika ala timi doma comme ni lebe karana bon il kuma men fola i hakili da woro ni kemenan ni biolo blani shegu obe binoni shegu kala temi doma we jama ma kun godi wala yi janto jama ro ko ni man kan bora ko da bulu diaka ko do hakili ni man badi ni lebe kuma la i wota men fola hakili wole la i hakili to la ko hakili bla man kan la sila pour la mi olale la mamaralite sigla mo flama parce que mo la ko du la no ko ni fedoro ami mo gele suwani ni karamo di kala mo ci la mamarali bisa ga di mo flama nga abe zumu tekele karamo papa falo onde kuma ke don yake la kuma fo onde ça fait ne karam bana songo karamo be la mamarali la timi doma Rama wala gama na kundi ke la kundi la Rama te wala la kundi la lo assalamu alaikum bara ila la ko sebe basite ala to la hinalale tando ala jabalu marire mantaya jansali shuku irana ne obisika ke otitana wala anya bena et la vidéo là-bas vidéo là ate anya tilale mariba ala tola amabo ko ne tunya bala na kuma na bena akumbora taratu ne kuma na bena anya bena ma akaya kana namna blaro ni abora tena halna ya ko bi sinambe se ama fana me sinambe se ama fana afote sa sinambe se ama ka dia ko fa me saka ala kundu nyaara ma basite anya mila sa ala to wala ma hinalale tando ala jabalu marire mariba ala mahinala tola nyebe fola ala tumala kakombo baba fo jo folila po be po asiyilala sewa menka mbla sukudala nakalate na so be nyafola loni minowa mentede karande nuna ni babate balu tunte se obasila kanga badala noya karande be saola kumaden suguya tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɔ filila mɛ tun kan ko fereke bɛɛ tɛ se fila ka kamasere to kumadenu kɔ yaala la kamasere ko baarakɛle yo kelen bɔ fila la degeden jɔn kelen ɲakanatɔ o ɲɛnabɔla kamasere ko baarakɛle yo kelen bɔ fila la degeden jɔn kelen ɲakanatɔ o ɲɛnabɔla kamasere ko baarakɛle yo kelen bɔ fila la degeden jɔn kelen kaɲatɔ o ɲɛnabɔla kamasere ko gɛlɛya baraban tɔfɛya la fereke simato mantaya bolo dibidibi la faw kumadenu kamasere ko la mantaya la nɔgɔyalen nɔni neti bolo jufa la faw fa ye kumadenu kamasere ko la mantaya la nɔgɔyalen lɔni neti jufa la kamasere tena ɲɛ donna kɛ mɔgɔ si la fo ni men ko mago si tɛ mantaya la n karamɔgɔ i ni ce faso kunna yereni na walanda ɲinu kɔfɛ jigi si t'i la n karamɔgɔ i ni ce faso kunna yereni na walanda ɲinu kɔfɛ jigina si t'i la
ile bara iseke la karanina ani alache ino bara banyela ile bara iseke la karanina ani alache ino bara banyela ambe iye alamisi bambala ikungwasi sindiba salala ambe duba iye alamisi bambana ikungwasi sindiba salala ambe danya makana tami janyala bao sanda bada dofo okonyala tandanka ko mate bana nga hakilile ato dafala tando alaje akuluje wasa suku mene ganga tuna wadala sine kambe manda dala folo manda ko tu kambe dala flana kamentu manda dala nala sana ya wala la bande mendi benike wallahi wotuma nala sana mena mamralla temi kramo almami ma ne bena na anna femi la kundum bisa alike anijo anya bela dina fula kore adibara ama Nijo ala isra harala aram pesra binallah di bamba ala me anyafe amin